Район халқы бүгінгі күнде мақсус қарби операция зонысында болғаннарға түрліше ердім көрсәті. Әлігі езгі іштен мәдәнет үлкесінде әшіләушілерді шитте қолмай. Бұ қайрия концертін енді көптен көйірға қиялана береміз енді Аллаға шықыр мүні 2020-ші ел келіп кіргәш. Өзі біздің районда енді шошындай зор залларда енді бірінші болып енді егітлер қыздар біле сөйлесіп мүні кеңесшешіп ердем езінден ойыштырға ойладық. Ең мұхим енді дүниялар тыныш болсын. Концертіні түзедім енді өзімнің сольник концерт етіп, яңа жырларым да бар енді, шоларының барысында енді тамашаға ештіресім келе. Шолай енді қыздар егітлер де, біздің енді мұнда қыздар егітлерінің көбісі деп етіп, автор башқарушылар қарбірсі енді өзлерінің язылған жырлары біле шығыш ясадылар. Концертіні ойраттың ижатташ дұслары Ринас Инсапов, баянчы хам құрайшы Рәзіл Фәрәхіддинов, жаршылар Лилия Мәжитова, автор башқарушы Гүлия Кучырбаева өзлерінің мұңлы жырлары дәртлі ұйымнары білен безәділер. Концерт тамашачы тарафыннан жылы қабул ителде, бір сулышта қаралды. Біз қойдық бетінде район бойынша, олар бойынша башта концертлар қойып шықтық. Онарысың біздің түркім білен Ойрат Денусович әйтті де, біз барымызда оны поддержали бұл идеяда, идея бекше пылды. Хәмде бік зұр ахмат әйтесім келе томашашыларға, олар бізіні де бік йоқты етіп қоршалдылар, бік зұр ахмат оларға. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Баулы телевидениесі.